Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no skangther wo ang khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya bidesi yo tongnai rao no sirimchumo khe bo se. Tripura wo waikholpheh chi waithamma state level hojagri, bosi saisi noi bosi kholpheh bama wo. Bo hojagri wo Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha bung phai ye boro wo kau saphai ou. Himba boro wo bung kau saphaimo le brekhe saphai sing khe, Chittagong, Bangladesh wo nching yo phainai rao sei Tripura ni Bru rao le hing ye bung bodei khe kau sakhouh ou. Are ong mi skangther wo abo video no chung skangther wo nailaigra na. আমি অত্যন্ত আনন্দিত। আমরা সবাই জানি যে রিয়াং জনজাতি গোষ্ঠী এখানে দ্বিতীয় বৃহত্তম জনজাতি গোষ্ঠী হিসেবে পরিচিত এবং ত্রিপুরী জনজাতি গোষ্ঠীর পরেই এই রাজ্যে তাদের বসবাস। জানা যায় যে বর্তমানে যে বাংলাদেশের যে চট্টগ্রাম পর্বত, সেখান থেকে ওনারা অনেক আগে ত্রিপুরাতে এসেছিলেন। Hei, chung joto khnalaipai ha, boro wo Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha bung brekhe kau saphai chung joto pho no bchipai nai Bangla. Are pho Bangla bchi ya pho no gbangma tongnai hingma choung ou. Akhe ang nijer pho no Bangla le bchi ya, are pho Bangla bchinai rao bai sakhouh ye khnari yagmo ni tate wo tini yo ang bo kau samchim sei. Boro wo Doctor Manik Saha bung bodei khe chini sahka wo kau samo le totally bo le wrong sei, bo le wrong statement sei, bo le wrong information sei. Ma mi sing khe Tripura bai India merger ong ya khosning skang wo se Tripura state wo chini Bru gbangma tongsa ye phaimo sei. Boro chini Bru ni raja pho no gbangma Tripura wo tong ou. Himba are ni phi pho chini Bru khe lekha pora rung ya ongmo ni tate wo spo raja, khrouhsuh raja ongkhlai sa phai ha la, spo spo le raja ong sa phai ha la, bo no chung soi ye kha ye toimai ya. Himba are ni phi pho kring kautma dei yo history yo di naiha sing khe, Tripura wo chini Bru raja gbangma tong ou. Himba are ni phi pho taoh wo le chini Bru ni raja no loha khuipai ye, mmung sláipai ye, tre being ni raja khe ye being song ye la ye khui ha. Are ong mi chini Bru rao le Tripura wo ni indigenous sei chung le, Tripura ni brouh sei chung le. Tripura wo achai ye torsa ye thanngnai rao sroh sei chini Bru rao le. Keha pho Bangladesh ni phai ye Chittagong ching yo phai ye tongnai rao le kroi. Bangladesh ni ching yo phai ye tongnai rao le Bengali rao se phai ye tong ha hingma choung ou. Chung joto sipai tong ou, border kasih ye Bangladesh ni ching yo mairung bosta tui ye, ri bosta tui ye khaih ye phainai rao le uaingsa rao se khaih ye phai ou. Chini Bru rao le khe khaih ye phainai rao ya. Are ong mi, bodei khe ye chini sahka wo hamya chaya ong ya no ong ri ye, tini yo bodei khe ye Tripura ni Chief Minister Doctor Manik Saha bung bodei khe samo le totally chung boimai ya, chung khatungmai ya. Are ong ba panda nrao pho, nrao khatung ya ong sing khe, nrao pho bodei khe video banao ye nrao pho saihlai di. Ang pho no, bo video no ang pho no aini YouTube channel wo ang pho no rinai. Nrao pho je YouTube wo bang sing chini Bru rao ni sahka wo bodei khe chaya samo no khatung ya hing ye nrao pho no comment pho no khelai di, akhe nrao pho no video snam ye, nrao pho no YouTube, Facebook wo khuisalai di hing ye. Tini joto takhu mkhu ya phai, hanao phaiyong rao no bodei khe ma siri phi jamsa ha, khakchang ha.